Omanga. Assalamu. Ama kufale ama mafamalu singa ya vale ipu ile fiong ile suyo kama paia olha vale ipu ile fiong ile kakinalo ile Pasifika olha vale ipu ile fiong ile kama kai par mio Samoa Lupesinga le avale ipu le fiong ile kopo fiong ile dino mayava ya Peter Frank la vale ipu le fiong ile kuya kuwa ai no Lupesinga le vale ipu le fiong ile fomos kalai fai de Lupesinga le vale ipu ile fiong ile kai fongo e kalesia so fakas
inga kare avole ipu. Ile fionga le aki e piko po filfilia. Fionga ya Moses. Lele wa maea haluenga al kausala. Suilaba. Ko foleano. As a representative of the Holy Father, I am honored to bring the blessing and greetings of Pope Francis to Samoa, to his new Archbishop, to his government, to all his people, especially those here present. Salute e benedizione. Dio benedica Samoa.
Amaya, kera wo fiona kamai para mi. Ya, no fue tu kamanuia ia o le tatou tamate taʻi o le talesia le fioga ia patele mosese ua tulaʻi mai o le tatou aki eki kopō ua leva o le tatou talia ma tuatu e luga o le atua lenei faamoemoe tali faaliali mai o le iesu ia manuia le onofoaiga soifua Amaya, kau kena wo fiona fonga. Ia, au awale le tua. Aftai i au tō whinga. Le aso marwha moe iai. Aftai la bea, ma lōre la aunga. Mesi po tato nuu i sa whāma, sa mala. That's po niu mai. Aftalenga la bea, ma lōre tua e, ma lōre whaftai. Tau whionga le aki kōwhitwhinia. E lewa e sisi la mai, ma whio mai pārmia, ma le sui pārmia. Ma le mauta whono o pārmene. O toro lava whontanga le pārmene o le tāua o lo tōwhinga. O le melea, ia, o le mātou whamanuia. O na whamanuia le atua i lo tōwhinga. Soifua mai manuia. Amaya, kau kena wo fiona le soi para mi. Ia whakatai le tua i la wanga de lei. O la wanga lofa o la whai o na taunu mai ni whamoe. Whakatai fo i le bea ma le papea le akio ako sa fotu ma lor ta pena. Tau fionga e le aki e pipolo fionga ma patele mosese. O lea o mai no nu. O maupopo mai fo i la o ikalisia. Ai mese sa mua poto. Ma tau te langu. Ma batu la ma tu whamanuia o wāno tu le mai. Sa ngai ane o ane o tai. La ma tu ta puai. Tau tua tu fo i a le whaiva. Ia manuia lo walabuina sa fua. Amaya, kau kera o fiona le minska whakoanga ma whai da whai. I whaisau loko, whakai whanano. Ia ifo wheku mai langi, mai ia kaoko whakuaki. Ia lu pepe peka. A wale alu whaiva o lau whiaunga ele, ka maa whau o pulanga. Pa moe moe le li, lau mo whainga. Kalo sa kui le kua i whai mai se lau whapengei. Sama se manga whiri se kaukai se pako. A wāng kau veinga o ngā wenga le kua ia mahuia. Mahuia lo kule mai. So fua mai mahuia le so. Ava o pau, o moko lo kouankongo, o makiwa rwhau, o papau le laulau. Whasawali anu le awa kau ke lawa whionga le lilo maia. E whapengei, le fiafia o kuku e ria i lungo le maunga. O kia le kiki lima pela, afa lima. Mau kilo. O
le fio mai o le akua. O le bebe. Le sauai le akua. Sau. Ele sauai le akua. Al sabili bili papel. Sila akul pel feka le lue mai o fua pe o fua o tau whamau. Ai sila ha? Le lua mai aso kaluai. E sabili ang imalu lau makamaka i le loko i fale ainga ma le sio manga fale e kale sia ngova aia i le akua kangako le pule anga mio pakia paka ma pisa o ma fekomu mui le kele o kupe alu nei mea o vai a foi le kua le mako wainga ainga mai sa foku ainga mai sa fai ainga mai falfa vale meo le aguanta sen le kele kongo pia o vai a kua o le anga le polo ile milo sia male au o le aso ngei mai le kai au se yo mai ngei kula e savili angi malu o ko e vai a foi le akua mai le sangi ngalo ku le kai au le opio songa ko mikaele o vai ai le akua mai le ngei fi ma ngei savili o ai ya o fa la la le mai Oia o si mai ale pala si ngakare le kulangi lea. O kupu ia mae o Samoa. O kumu leo la au le kala lea. O le whao lulunga foi leo le ekalesia. Io nga kulanga kofu. Oi mo sese. O whala la ele pule anga ngeia pia. Wowa aia le kua. Peo saungoa le fionga le pikotoku kuila. O kama le le. Ia o ke ua mao sakala e ke ua ule kama le. Fafkai ua ova ai le kua na popoko. O ko wipu lea manguia. O leo ua maku I whau loko awakau ke maloko awakau mafa. Pa ia o kako malo le au o skauranga. E mai se sui o le malo Samoa. Te ua mahea un kau ao ipu. Ai o le ngei vaenga o le fiafi. O leo o kapenga e ka. E fai se au o ro fa fale le malu I fingao. O le mamalu I sa ma le fa la ai sa malau. O ngeu ma le fa sau ma le ngofo I kua inga ia sa foku. Se mea alofa mo le aki e pe tupo fau. O le koko fa leo mamoe. Fe mai e su yo ma uso mai ngao. Oa e vese mea. Ave ngal koko. E kalepe ai whawhika uli. E kalepe ai whainkau se au manga luenga. Lau a whionga le ake piko po, whaoli oli. O le awangoa le ngei e waku ai se leo rongu. Kausi le pule ama le file mu. Kausi le kale sia I le loko maua lalo.
Tau sile kale sia ile lofa. Ora koko lea. Fo ai fa fika auli. O ai fia. Fue lo uno y lo fioma y se me o kofa ai. Fa moi le kua. Fa moi le kua. O lea. O lo waki po ngiu lei. Lea la fowa. Ele son no pecado lo hay sama. Ele son no sigue para si sigue calla sama. Le coincidia se me cala nada. O sama le kumu uma ngakaf. Ai bo mo na ko fa kunau ku kwa mo ka po tamua. Ai foi mo ngaleo amalai. O waleo manuka wele so. O baia wa uma na faraji. O baia wa uma na sama. Tamai ka sala papa. Kalau fai Maria ko wa kwai mai. O ma mai o malo. Ai sawe ave le mukia le koko. Ai fa kari langi sao lo malo. Kulonga leo malayola mga fonga. Kulonga paleo mau kuangiangi kulonga. Makangi ufe mai malaka. Ole kaya ula ngao leo ka kopengai le so. Lawa fiona. Ile sui ole kamapa ia. Meloma. Lawa fiona ile kakilali, soane. Lawa fiona. Yaki epiko po filia. Pakele Moses. E pa ia maunuma le kale sia ka koliko ia kulanga fa rupea. O wala ngofo e ki po. Kulanga fa te ngai ka una giuma I pakele. Papakele. Kulonga le kuai na sa wa ko mai kaisa. Kulonga le pa ia maunuma I felela. Makulanga kofi uma le ka ko e kale sia ka koliko I Samoa. Ola ba ko le ko ya sai na le vai no picture ni le mayaba. Awale le wa uma fa fa ko. O uma fa kamari o le rika yao. Kau ya ipa ia mama malu le so. Oni le ngam fa kai la ko fa le rio le ko. Oya ma ulunga wa sa fa I san balau. Le ki pa miu ma fa sau. Awal fa ko le rio mayaba.
Akale Mosese. Ola fai lo leo fai mo fona ka mo moli o fai nga malo. O malo Samoa ako. O makak. Le fia le fiong e ma malo el malo malang masop. Fia le fiong e soy el fango soy copia no mo percoa. O le fio aku. Le fiong e kamai no le poi sa se ei. Fai mao el kako malo. Fia le fiong e kamai kai palimia, male mamalo el kapengak. Fia le fiong e fango pe kalayo le mo fango Samoa. Fiong al kai le kuangai masui mabalungumo le mo fango. Fia le fiong al famsingo me lo piso famsingo ma. Le bango ko kon fa ka ngai ngao lo pure ma puia me o ma wa ka ko fenga malo. E ala balea awa inga bala ko kama mo la ko ai. Le usonga ko mo ma pule ko ma la ka wa inga le kai ma le ba o fonki. O vai sa ma ko kala la me fenkar ka ko ba ngofo ya sua ma vai ko mo. O mai kulagi sa ole masala mua ma le laugiu ma sa lua. Kaman mo motele. Mal fale a fulu el mo. Ole sala se aso ma fa fuadeka. Saka ko fai ka kalo mai le kualofa. Oi mai se la le fa pegai se o ka ko lo lua be sirfai. Piri kananga po ai ka o vea le kalesia mole uma. Ale upo el ka ko fai ngamalo. Samoa ko. Ele fa ngalo afia i shoma bao. O ngai le ngai o ko fa mamao. Tai ka ki ngalpio. Tai ruye parpaki makailinga. Wagai. O le wa el fa ko kainga la ufioma pa que de Moses. Ya le pale no faku i fingao. Al kingi masala masui. Mai fingao sa ia paia palepu machinga tiatu. Kapo inga nga fa nga mi pomonga wala pule mai no fiona ni aki e pico po. Fa wala ka ko malo e kiki le ngamea. Le usango aku le fiona i fon fkalai. Ole kuwa fa vai Samoa. Abae Samoa ile kuwa. Ukolo pia beuma. Oma fama malu walo wala winga. Ola mako kamfaya. Ole ia lea. Sawa fa ke fau. Ol malaya fa kuma kanje Samoa. Kala ile so. Abaku inga leo ai ngalwenga. Au sunga le ake piko po fa winga. O beio po uku ikimonga le dia firinga isa uku fa wa. E fa mo ya ku ainga. Kaingani el ko fa ya le bea merka gomo. Sui vai ai wa le fio mai le paia. Kai fa mo e kalesia so fa kasi Samoa. O le mako fa mo dia ma fa kasi lea. O le malo fa ka va ka ko malo. Kuyuma ka ko ku wa fia le dia firinga ya wale. Pa mo se furu afe kala. Ya, alo famaya le kuwa por kikare. Apa e kuwa mal fuwa maka aper fineri. Olawi na gimara kala lea. Le paia la fainga vega ko kofi le kuwa malanga mama mai fa. Ai mai se le paia ma walunga walo. O mai masangi fa. Kasi mai le so. Awal fa mo moyo malawinga ila ukiama le ria ke piko po. Olawi na gimara kaka ngumo le kalesia ka koriko le la lagi ako. O feo lava mai mo mai ai ka po ele so. O ma ko kakalo inga ye mamuia lo wal fiber. Ka o feo ki te ko po. Ale ibalo bango le fiat. Ma ko ke kuku mai sa sai mo ma ko kakalo. Ile kuwa inga ye mamuia lo kule mai. Aile yoso foi le lao kayao. Ako ke manga kua pea. Lau fa kau kainga. Ako usu kingo kama mo ileana. Awal fa muia Samoa. Ai mai se lo malo. Se fua mai muia.